Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqgar navluf-anr jawrluf-eu Aqkaq tsawrjeuq yawqghaq navluf-or, yawqnan navluf narhaq luf-eu guiqlanq huiqma. Nymq-mr khawf tiqkhaeq tiq yamq taef-aer parbi dovlar-awr, nawmaf naeq-aer dawq ja ja cawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf jawrgar uqyaer yaer mae lor. Civ nmr khof-aq, uqyaer yawr yaer-eu mirnae, daema paw jawr-eu tsawrhaq deuq-euq mrjeq sarkar deuq cawv-ir luf-eu mae. Aerkhawf, aqsurghaq-anr nuima parpaer nya nmr. Danrtav paw jawr-eu Aqkaqyaq deuq nae mr-eu jeq lawnmr-aq, cawv-ir-eu jeq maqjav-a. Aerkhawf, danrtav paw jawr-eu deuq-aq, yawqnan navluf oeqkaq oeqkaq-aer meuq-anr dzaqdzaq dawrdawr dmghaq dmlmr deuq yayeur le-eu baqdanae, meuq yaq deuq shaq nar yashaq caw-eu mae. Nymq mr-euq aryamq-aq, yawqjeq navluf parlar-eu aryamq mirnae, uqyaer uqcar uqjeq jaqlaer khawf aryamq maqtsaq-a. Arhu aqpoeq aqpiq-eu zir, aqpiq aqbawr-euq zir lof-aer maqpar dur nga. Mirkhanq sarkaq deuq tiqnan sar-ir tiqnan parlar luf-eu mae. Aqjeq mirnae teulof-aer yapyeuf yapar lar-eu nga laer aernar, Jarlif lafkhoer, Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer aertaq-euq lof-aer, mirtsaq heu mir zir jir-eu dawqpae pae lar-euq mae. Heu-aq, Miqyaer-euq dawq byanlar luf-eu mae. Miqyaer-euq zaq geuf-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-eu deuq mq khoertav-anr yajawr-eu aryamq-anr, tiqnan sar-ir tiqnan paeler luf-eu mae. Teumirnae nawr khawf, maqdawq ni Yeqsur-anr yawkawr-aer janlar-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr urler ma. Iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer uqduq tanq-eu garkawv mae. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf hawr-eu, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Maqkuv yawhuiq 12 yawnyir 30 lafkhoer aertaq-euq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf, heulof-aer aer-eu mae. Nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Yanrdawq khofdawq heu nyiq dawq taf-aer huiq-eu-aq, maqpar jav mae laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, lawr-eu shaer-eu jeq-anr maqloq-eu uqtaf maqgeufmawf-a. Miqyaer loq-awr geufmawf-eu jeq-aq, tiq, nawr khar pyeuf kharngeur-eu jeq, nyiq, nawr kharjav-eu jeq, smr, nawq-euq nuinoeq nuidur, oeq, nawq-euq nuima nuicaev, ngaq, pyurshuir, kof, aryamq, lafsawq, siq, nawq-euq saflar nae heujeq dawqtawvluf nae aqyawf-anr uqduq tanq gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Teubaqda nae aqdui aqyawf-anr yawzeu baw-awr, taqhuiq taqmanr-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer uqduq tanq kar-eu laer aer-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu aqjox-aer tanq gar aer-eu ta. Aqjox-aer tanq gar Miqyaer nuima tsaq-eu ta. Narhaq sher. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq-aq, heulof-aer mae. Oeq jeq jav mae de. Tiq, tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer, nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima saflar nae, smr jeq tiqjeq-aq, sharnoeq sharsawr-eu lafkhoer, oeq jeq tiqjeq-aq, mrdov shardov laf-eu jeq mae. Heu oeq jeq aqdui mrbyan-eu jeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu oeq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq ngar aer shaw naeq ma. Yawmuiq-aer dzawgeuf kar-eu. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq tanq gar Miqyaer nuima tsaq mae. Yawtsaq yawdawr laer aqjox-aer ghae gar aer la? Miqyaer aqjox-aer ghae la? Miqyaer aqjox-aer daef la? Miqyaer-aq, yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr hawr-eu sarjax if-eu maqpov maqpar lar-eu mae. Maqpov maqpar lar-eu Miqyaer mae. Teubaqda nae yawqha nae sharnoeq-eu lof-aer maqngeurni, Jarlif Miqyaer-euq dawq aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu, maeqnaeq laf-eu lof-aer daeftsaq mrtsaq-awr, jaqmyawf maershuir lafkhoer maqngeurni, yawshuif yawdawr yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq yatanq mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, aqdui Miqyaer-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu laer aer-eu jeq-aq, nuima nuinoeq nuidur hawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef daef-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu gar Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu nyiq jeq tiqjeq, nuima saflar nae uqduq tanq gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Nawq-euq nuima dawqtawvluf nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Khaqmae taef-aer dawqcoer ov ni ngaeqngaeq-aer taef-aer maqgaq ni, nuima nuigaq dawqtawvluf nae hawr-eu saflar nae gaq-awr uqduq tanq gar Miqyaer nuima tsaq-awr geufmawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq lafnyir paw arghaer arnaq-anr taef-aer haw-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-euq arghaer arnaq ghawrmawr shaevdzeuf-anr maqhaw-a. Nuima lafkhoer yawmuiq yawshawr hawr-eu yawtsaq yawdawr, yawshuif yawdawr, jaqmyawf maershuir maqanr-eu gar haw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, nuima saflar nae uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr povluf mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 16 yawnyir 7 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu, Arganq argor arghaer muiq gar taqhaw. Ngar teughaq-anr tserdov-euq maqngeur. Ngar khawmawr-eu jeq hawr-eu, tsawrhaqzaq khawmawr-eu jeq maqdur ler-a. Tsawrhaqzaq lafnyir arghaer muiq gar taef-aer haw-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, nuima-anr haw-eu ma laer aernaeq-eu mae. Yeqshaer aqyawf-euq aqli tiq ghaq sair tiq ghaq Saqmeuqlav-euq maeqshi sheuqlaf ngae, teudeuq maqngeur-a laer Sanqpaq Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu mae. Aqnyir nyir shaq ghaq yawrbo ir-euq sheuqkhof laf ir-awr, Saqmeuqlav-euq maeqshi sheuqkeuv laf ngae, Saqmeuqlav-or, teughaq mae. Ngaq nae Irsaqleqlav-euq sanqpaq bigeuf-eu laer tserdov taq-euq ghaq teughaq ma. Nawr aqyawf-anr cir shaevdav naeq-awq laer, Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu mae. Yeqshaer aqyawf-euq aqli siqli luf tiq ghaq sair tiq ghaq Saqmeuqlav-euq maeqshi sheuqlaf jir-euq khawf, teudeuq tiq ghaq-iq maqngeur-a siq laer, Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-awr, Saqmeuqlav Yeqshaer-anr, Nawr nawqli parjawr te siq lor laer narhaq ngae, aqnyir nyir shaq tiq ghaq parjawr te siq. Aqyawf nymrshawq nae yawrbo ir dzeur mae laer aernaeq ngae, aqyawf-anr bisheuq khof laf ir sher laer aer-awr sheuqkeuv laf ngae, teughaq mae laer Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu mae. Yeqshaer-euq aqli aqnyir nyir shaq teughaq Daqbir laer kur-eu mae. Jarlif heu tsanr-anr hawngae, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr arganq argor muiq gar lov gar maqhaw-a. Nuima yawmuiq yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu tsawrhaq-anr haw-eu mae. Teumirnae Miqyaer-aq, aqdui-anr khawf aq jov-aer haw-eu nga laer aer nar, yawtsaq yawdawr dawr-aer yawshuif shuif-aer daef-awr aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr gaq mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 24 lafkhoer Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima lafkhoer khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer nae yatanq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu smr jeq tiqjeq-aq, sharnoeq-awr uqduq tanq gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nuinoeq nuidur dawqtawvluf khawr-eu nuima dawqtawvluf Miqyaer-anr aq jov-aer gaqnya ta. Uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Yawqha-euq nuinoeq nuima yawqjeq yawq-anr gaq-eu navmaqtser Miqyaer-anr gaq jaeq-awq laer aer-eu mae. Nuinoeq maqbaw-eu lof-aer maqdaef maqjawr ni, maqmr maqsar ni, tiqjeq maqsar noeq ni, khar noeq lovlar kharma-aer maqngeurni sharnoeq-awr, laeqhmq-awr yawmuiq-aer yawzeu baw-eu lafkhoer uqduq tanq gar Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawnyir 40 lafkhoer aer-eu, yawqjeq navluf khawmuiq ni tiqjeq sar-ir tiqjeq yawmuiq-aer dawrcoeni janr-awq. Nuima lafkhoer taef-aer Miqyaer-anr jaceuq luf nar, Miqyaer yawsanr-euq lafsawq maqya-euq tsawrhaq tiq ghaq, nawr jaceuq-eu dawq-anr maqghov shaw nya-eu mirnae, Aqmeq laer aq jov-aer aernya-eu. Nawr yawmuiq-aer jaceuq-eu khawf, aqcawq-anr maqbi huiq maqbi manrlar nya-a. Pawrluv aer-eu, Ngar nawmaf dawqtawvluf navmaqtser dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq nya-eu mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Aerkhawf, Kalizaq armur uiqler ngae, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu lafkhoer, dawq tiq muir dawq Jaceuq-eu navmaqtser, ngar aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nyani sharnoeq sharsawr naeq-awr, dawq ngaq dawq taef-aer ngaeqmawf mir-a laer Pawrluv aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf sharnoeq sharsawr-eu paw yaq lof-aer taqghae. Aerkhawf, yawhaiq paw-aq, yaqnanq lof-aer ghae-awq. Aerkhawf, sharnoeq sharsawr-eu paw-aq, tsawrmawq tsawrkhav lof-aer ghae-awq. Yanrdawq khofdawq lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq dawq ngaeq ngaeq-aer, yawqkhanq yawmir yawq-anr ngaeq-eu dawq ymq-eu lafkhoer, tsawrjeuq heujeuq-anr ngar dawq ngaeqnaeq ma. Khoerlof-aer ngaeqnaeq-eu khawf, aqyawfmaf ngaq-euq dawq maqnarhaq-a laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Khoermirnae, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu-aq, Kali-anr jan-eu tsawrhaq-euq gharduq bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu maqngeur-a. Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq-euq gharduq bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Dawqmaeq maeq-eu jeq-aq, Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq-euq gharduq maqngeur-a. Kali-anr jan-eu tsawrhaq-euq gharduq mae. Khoermirnae, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf uiqler-awr, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq luf ngae, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq maqya-euq tsawrhaq maqaer, Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq maqaer, uiqlar nar, nawmaf-anr tsawr uq nga laer aer taef-a la? Aerkhawf, yawqghaq navluf dawqmaeq maeqluf ngae, Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq maqaer, Miqyaer Yawsanr-euq lafsawq maqya-euq tsawrhaq maqaer, uvlar nar, dawqmaeq maeqluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawfmaf-euq iqbax panmaeq naeq-eu mirnae, ngar iqbax-anr anrlaw hawr nga laer, yawqhar yawqha noeqsiq noeqmawr lar taef-a. Aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer yaftaq-eu deuq khawf dovlar taef-a. Khoerngae, aqyawfmaf mirtsaq-anr uqduq tanqmof-awr, Miqyaer-anr uqduq tanqtanq-aer, Miqyaer nawmaf naeq-aer aqdir jawr nga laer aer taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui sharnoeq sharnoeq-aer uqduq tanq-eu gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, mrdov shardov laf-eu jeq nae uqduq tanq gar Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Nawq-euq ghaq dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr gaq-awr uqduq tanq-eu lafkhoer, pawnae lafnyir paw keuvni uqduq tanq gar, daef-eu ghawrmawr lawrnaeq-eu gar Miqyaer nuima tsaq mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr khawr-eu Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Heulof-aer anaeq-eu jeq-aq, nawmaf janrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu yanr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq yaf-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Mirtsaq yaq laer aer-eu-aq, Yeqsur-anr maqsiq nya-eu mirnae, mirtsaq khoertav jav-eu myav-anr mawrlar-eu jeq-euq maeqnan daefcaw mrcaw-awr daef-eu jawr-eu tsawrhaq mirtsaq yaq mae. Yeqsur-anr siqnya lar-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr maqnoeq tmq-aer, mq khoertav jav-eu jeq-anr noeqtmq-eu baqdanae, mqtav-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-euq, mirtsaq yaq daef-eu lof-aer taq daef. Nuinoeq nuidur khawr-eu mr-eu shar-eu ngaeq-eu tmr-eu yawqjeq navluf par-awr, mqtav-euq tsawrshuif pyeuflar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq khawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Miqyaer ngaq-anr biflaf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf-anr ngar heulof-aer aer-eu ma. Yawqha-euq garkawv sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu uqtaf taq sharnoeq. Miqyaer tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr jan-eu jeq bifnaeq taq-euq lof-aer, yawqha-euq garkawv sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu lof-aer taef-aer sharnoeq sharsawr-awq laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, mrdov shardov laf-euq jeq nae Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq mae. Arkhu daefdzeur jawrdzeur laf-euq Miqyaer-euq zaqdeuq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu lawrlawr saersaer-aer tanq-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali aqdui-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav kamq shirdan-awr lawrdan naeqlaf-euq mirnae, aqdui-euq iqbax nargawr yawqjeq navluf aqyawf nae pijae jir-euq mae. Teubaqda nae nymq-mr aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, lawr-eu shaer-eu jeq maqloq-a. Yawqzir navluf-eu gharduq gmqni Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr lawr ghaq shaer ghaq-euq mae. Nymq-mr aqdui lawr-eu jeq maqloq mirnae, Yeqsur-euq dawq-anr daefcaw mrcaw-awr, aqyawf-anr jaceuq-awr, aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr-awr, aqdui yawdaef daef-eu aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-eu tsaq mae. 2 Saqmeuqlav yawhuiq 24 yawnyir 24 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar yawf ngaef-aer tiqjeq-iq maqyur. Khoer-euq gharduq ngar nawq-anr arpoeq bif ma. Ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr arpoeq maqbif ni, yawf ngaef-aer ya-euq jeq ngar maqlawr naeq. Khoernar, pyur marbyav 50 byav bif-awr, caerbymr shaqkhawf hawr-eu mawrner mawrgaw khoerdeuq aqyawf yeurcaev-euq mae. Aqyawf Sanqpaq Miqyaer gharduq lawrduq tiqcanr gawq-awr, miqdzaq jan puiv-awr lawr-eu jeq hawr-eu cawqcawq taf-eu lawr-eu jeq lawrnaeq-eu mae. Khoer nae Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq shardawq-anr narkhaq naeq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khoertav bi keuvle-euq yawqjawq nar-eu nargawr bibyov ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arkhu jawrdzeur laf-euq Miqyaer zaqdeuq hawr-eu nymq-mr jawrluf-eu Miqyaer zaqdeuq yawr beugar mae de. Arkhu-aq, Miqyaer-anr jeqzaq lawr-awr guiqlanq shar-euq mae. Nymq-mr-aq, lawr-awr shaer-awr guiqlanq shar-eu maqloq-a. Tiqjeq-iq maqlawr maqsaer ni, uqduq tanqnymr-anr urler-awr, nawr khar mawf khar loq-eu jeq Miqyaer-anr tanqshar nya mae. Aerkhawf, nawq-euq gharduq aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, maeqboeq taef-aer shar-eu maqngeurni, nuima ghawrmawr nuinoeq nuidur dawqtawvluf tiqkawv lof-aer taq-awr shar nar, mawf-eu jeq ya taef-a. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navdur pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navdur pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Nawr can-eu garma irngae keuv can-eu yawq can-or, nawq-eu garma arsaq saq maqbaw-a. Tiqjawr jar, nawr myav-eu ghoer nuikhanr tiqshir mr-aer yawq can-or, nuikhanr irjan arsaq saq maqbaw-a. Noeqtmq-eu jeq ngar laejae ngae, garma-anr gar geufmawf-eu jeq ngar sharpov ngae, garma-anr gar, miqcaq shar-awq shar nar yar taef-a, pov-awq pov nar mawr taef-a, lar-or-anr nawr kov yawq pov nar pannaeq laf taef-a, shar-awq shar nar yar taef-a, pov-awq pov nar mawr taef-a, lar-or-anr nawr kov yawq pov nar pannaeq laf taef-a, Miqyaer dovlar ghoer aertaq, nawr ngaq-anr ghoer nar, mq haw mirkhanq parjav-eu jeq bifnya-eu-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.